Иаҳзааит, иаҳзааит, ҳазегь ҳаззыԥшыз. Ҳамидан, изакәи иаҳзааз, алафахәы ҳзаама, акгьы збаӡом. Мап, Наур, зыӡбахә сымоу аԥхынра ауп, аӡҭалара, аҭыԥ ԥшӡақәа рҭаара аамҭа. Ҳамидан, аҭыԥ ԥшӡарақәа ртәы аныԥҳа, иҳаҩсыз адырраҭараҿы ателехәаԥшцәа ирыман алшара иалырхырц иарбан қыҭоу ҳазҭаауа, ирҳәеи? Наур, ҳтелехәаԥшцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Иҟан Алаҳаӡы абара згәы азыҳәоз, Ҭхьына, Хәада. Ҳамидан, убыс ишыҟало здыруан, убри аҟынтә сара иҟасҵеит абӷьыцқәа, уа ианысҵеит ақыҭақәа ҳахьымцыц, уажәы бареи сареи иалаҳхуеит, иарбан қыҭоу ҳахьцо. Наур, уа ақыҭақәа рнеис, абри аԥсшьаҩцәа зҭаауа аҭыԥ ԥшӡақәа убӷьыцқәа ирылаҳҵап. Ирхианы ибымоу баргьы ус? Иалаҳҵап нас уажәы арахь, уажәы еилсырхуеит, бара иалабхуеит иарбан қыҭоу иахьа ҳахьцо. Ма аҭыԥ ԥшӡа. Ҳхы ҳархоит. Аҟармара. Ҳдәықәлеит. Ҳтелехәаԥшцәа, Наургьы саргьы ҳааины ҳаҟоуп ақалақь фырхаҵа Тҟәарчал. Ҳамидан, бареи сареи Аҟармара зныкгьы ҳамцаӡацт, убри аҟынтә сгәы иаанагоит, иҳацхраауа уахь амҩа ҳақәызҵо аӡә дҳамазар бзиан ҳәа. Наур, администрациа аҿаԥхьа ҳазлаҟоу ала, уахь ҳамҩахыҵны аӡә дҳаԥшаап. Баала, игәаҳҭап. Администрациаҿ ҳнеины ҳагәҭакы анраҳҳәа, Аҟармараҟа амҩа ҳзырбаша ақалақьтә еизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Гьаргь Харчалаа дҳацырҵеит. Тҟәарчалтәи администрациа аҟынтәи Аҟармаранӡа 8 километрак бжьоуп, ҳмашьына ҳнақәтәаны ҳҿынаҳхеит. Ҳхы ахьхоу аҳабланӡа 30-40 минуҭ бжьоуп, амҩан ҳалсуеит Харчлаа рҳабла, уажәы ҳахьыҟоу Џьанҭыхә аҳаблаҿоуп. Арӷьарахьала ижәбо Лашькьындара хәоуп, уи ашьапаҿы есышықәса аныҳәара мҩаԥыргоит. Саргьы знык уи схы аласырхәхьеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш егьырҭ араионқәа рҟынтәи аныхаԥааҩцәа ҳзаауеит. Ҳара уи аҭыԥ ааигәа ишәҳарбартә еиԥш алшара ҳмоуит, аха аныҳәара амҩаԥысшьа зныԥшуа авидео YouTube аҿы ҳалаԥш иҵашәеит. Аиҳабацәа инадыркны, аиҵбацәа, ахәыҷқәа, адуқәа, дара, аишымҭаацәа, улԥха дуӡӡа руҭарц азыҳәа суҳәо сукәырбануп, Лашькьындар аныха. Аԥшьаҭыԥ Лашькьындар иадҳәалоуп алегенда, ирҳәоит аныха ахьӡ алақәа рынцәахәы Алышькьынтар иахылҿиааит ҳәа. Ахьча дгылан, арахә дрыцны, Харчлаа дгылан. Нас ауаҩы дааит, алақәа дыркит, ҩлак ыҟан. Аԥшәма дааиуан, цыгә, цыгә, цыгә иҳәан, шәқыҷкаат, шәқыҷкаат, ԥсышәала, шәқыҷкаат. Уи Лашькьындар иахьӡын. Лашькьындар аԥшьаҭыԥ аӡбахә еиҳа инарҵауланы ҳдырраҭарақәа руак аҿы ҳазааҭгылоит, аха уажәазы Аҟармара ҳазыхынҳәып. Аҟармара 1918 шықәса рзы Тҟәарчалтәи арацәаҵхырҭа аусура ианалагаз еиҿкааз ҳаблоуп, арацәаҵхыҩцәа ирҳаблан. Асовет аамҭазы уааԥсырала еикәаҭәы иҟаз аҭыԥ иахьазы иҭацәуп уҳәар ауеит. Амҩан ҳалаԥш иҵашәеит аргылара хыжәжәарақәа, урҭ зызкыз ҳирдырит Анатоли Џьынџьал. Асовет ҳәынҭқарра абраҵәҟьа иаанартит адәахьала иҵухуа акарьер ҳәа иашьцәоуп, уажәы урысшәала иуҳәозар, адоломит ҵыхра иалагеит абраҵәҟьа. Абри ҳазгылоу ашҭаҿы, абраҵәҟьа абни хыхьынтәи ижәбо, хыхь ижәбо акарьер аҟынтәи рыман иаауан, иакәзеи, ахаҳә рыман иаауан, адоломит рыман иаауан. Абраҵәҟьа амҩа хыхь ала ицоит, амҩа хыхь ала БелАЗқәа ныҟәон, 25 тонн азгоз. Убри ала ирыман иаауан, абра хыхь игылан, аҭагара еиԥш излаго ахаҳә дуқәа метрак аҟынӡа алагон. Абри анырлагалак, нас абраҵәҟьа афабрика гыланы, абри иаазго ленточный транспортер хԥа-ԥшьба абра иқәлан иаауан, абарҭ ижәбақәа, абраҵәҟьа ижәбақәа, абри ирлагоз шаҟа иҟәазу афракциа ҳәа, фракциала абункерқәа гылан абраҵәҟьа изҭарыԥсоз. Абра ихалон, абранӡа ихалон ҵаҟантәи адәыӷба. Аихам адәыӷба халон, абраҵәҟьа иаман аннақәа ԥшьба-хәба линиа ыҟан абраҵәҟьа. Аиеи, анахь иаҵало иҟан, арантәи иҭаҩын ицон арацәа аагара азыҳәан, аха уахь амҩақәа џьара-џьара ибганы иҟоуп, џьара-џьара иузыҟамҵо мҩақәа, ааҵашьа амоуп, аха аԥара ӷәӷәа аҭахуп акаамеҭ. Ҳахьыҟаз аҭыԥ аҟынтәи аҟармара агәаҟынӡа 5 минуҭк рыла ҳнеит. Ҳателехәаԥшцәа, Наургьы саргьы ҳааины ҳаҟоуп аҟармара агәаҿы. Ҳамидан, снаԥшы-ааԥшуеит, амҩақәа рацәаны избоит, иара убас аргыларақәа рацәаны, акрыбдыруазар изызҳәо. Наур ирҳәоит, уажә ҳашьҭахь иҟоу аргылара ажәытәан араҟа ашкол ыҟан. Ари ахәышәтәырҭа акәын. Ҳамидан, иара убас адәқьан збоит, бааи, ҳрызҵаап, ҳрыҿцәажәап уа аус зуа, изеиԥшроу аҭагылазаашьа иара иахьа. Акрыҭаҩ Зоиа диит, дааӡеит аҟармара. Араҟа ашкол далгеит. Адәқьан иацәыхараӡамкәа дынхоит. Лара илҳәоит аусурҭа ҭыԥқәа ахьыҟам аҟынтә аҭыԥантәи ауааԥсыра ахныҟәгара рцәыуадаҩуп ҳәа. Лара лхаҭагьы аԥхын роуп аклырҳартә аҭагылазаашьа анлоуа, аҭыԥантәи аҩы, ацха аԥсшьаҩцәа ирыдылгалоит. Зоиа иҳалҳәеит аҟармара ҩ-дәқьанк шыҟоу, аха аибашьра ҟалаанӡа араҟа аџьармыкьа ду аус шауаз. Иахьазы аџьармыкьа шыҟаз, араҟа аԥсҭазаара шеилашуаз атәы шьақәзырӷәӷәо аргыларақәа рышьаҭақәа роуп. Ҳамидангьы саргьы иџьашьаны ҳахәаԥшуан ҳакәша-мыкәша иҟаз аргыларақәа. Ирҳәоит, урҭ Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан итҟәаз анемец солдаҭцәеи аофицерцәеи роуп изыргылаз ҳәа. Аҟармара егьырҭ арацәыцхра иазырхаз ааглыхратә қалақьқәа излареиԥшым ыҟоуп. Аратәи аҩнқәа зыргылоз анемец ргылаҩцәа дара ирзааигәаз мрагылара Европатәи архитектуратә ҟаҵашьа хкы ала идыргылеит. Аҟармара асовет аамҭазы ихырку ҭыԥны ирыԥхьаӡон. Араҟа ауаҩы ауада иоурц азы шықәсы рацәала агәаран дықәгылазар акәхон. Амҩа ҭбааҭыцәқәа роура зуроу, Сталинки ҳәа изышьҭаз зыҭуанқәа акыр ишьҭыхыз аҩнқәа рхықәгылан. Ашьаҟа уаа рзы изықәныҟәаша амҩачаԥа ԥшӡақәа ықәҵан. Анхарҭатә фонд иаҵанакуаз аргыларақәа уамак ишырацәамызгьы, 80-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭазы аҟармара иқәынхоз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара наӡон 5000-ҩык рҟынӡа. Иахьазы аҟармара агәаҟны инхоит 22-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рнапы злаку, рхы зланыҟәырго еилаҳкаарц ҳаӡбеит. Сара аҟармара сынхоит, арацәаҵхыҩцәа рҭаацәараҿы сиит, арра амаҵура санахыс ашьҭахь схынҳәит аҩныҟа. Араҟа арацәаҵхҩыс аусура салагеит. Владимир, иаҳзеиҭашәҳәар сҭахуп, иара абра ишәыцынхо ауаа нас ирацәаҩӡам, рнапы злаку еиҳарак. Иахьатәи аамҭазы ари аҳаблаҿы инхоит аа-ҭаацәарак, урҭ рахьтә ҩба ахәыҷы рацәа змоу ҭаацәарақәа роуп. Иҟоуп тәанчара ицахьоу ауаагьы. Аусурҭа аганахьала сгәыла руаӡәк аҷаҿ ус иуеит, дыҟоуп аԥсшьаҩцәа ныҟәызго, иҟоуп аамҭа-аамҭала аус зуа, иаҳҳәап, сара Радон цырԥхаҿы аус зуан, аха иахьазы џьаргьы ус суӡом. Нас араҟа аусурҭа ҭыԥ ҳәа акрыҟоума? Ҩба-хԥа шықәса ҵуеит аԥсшьаҩцәа арахь иныҟәырго иалагеижьҭеи. Еиҳараӡак убри аус алоуп ауаа рхы излахәо, ма аӡхыҽҽақәа рҿы иҟоу ақьафурҭақәа рҟны аус руеит. Шәара ара аанхара шәгәазырԥхеи, избан ақалақь ахь шәзымцеи, шәнызкылои араҟа? Аибашьра ашьҭахь сара сҭаацәа рымацара ара аныжьра сцәыуадаҩхеит, аха алшара сыман ақалақь ахь ацара. 2001 шықәсазы сан дыԥсит, 2011 шықәса рзы саб. Иахьазы ақалақь аҿы ауада аахәара сылшом, убри аҟынтә ара сыҟоуп. Аҳаблаҿы инхо ахәыҷқәа реиҳараҩык ҭоуп Тҟәарчали Очамчыреи рышколқәа рҿы. Есышьыжь автобус аҳабла иалсны ахәыҷқәа ашкол ахь иагоит, аурокқәа рышьҭахь иаанагоит. Ахәыҷқәа иҳарҳәеит раамҭа аиҳарак абри аспорт тәы аҟны ишырхырго, иара убас аинтернет ахархәара бзиа шырбо. Аҟармара аԥсшьаҩцәа аӡыԥхьало аӡхыҽҽақәа рахь лассы-лассы ишцало, урҭ хымԥада ҳаҭа рыцҳабжьаргеит. Аҟармара иаҭаауа ауаҩы изцәырымҵуар ауам агәыхь зҵоу азҵаара, избан асовет аамҭазы акыр зыӡбахә неиуаз аҭыԥ иахьазы абас ала аҭагылазаашьа зыҟоу ҳәа. Асовет тәыла ду аилаҳара анаҩс Аԥсны аибашьра ҟалеит. Тҟәарчал 413 мшы амацәаз иҭакын, ақалақь иалахысуан аӷа иартиллериа. Уи аамҭазы аҭыԥантәи ауааԥсыра рҭагылазаашьа даара иуадаҩын, амлакреи ачымазара ҿкы индырҵәаз рацәаҩын, аибашьра иалҵны зыԥсы згаз ауаа арахь уаҳа ахынҳәра рҭахымхеит. Ахлымӡаах аамҭазы ааха ӷәӷәа аиуит ааглыхратә инфраструктура, аҩнқәа рӷьырак рыбган, иааиԥмырҟьаӡакәа абомбақәа знаҳалоз амҩақәа уашәшәырахеит. Иахьазы аҟармара иамаз ахыԥшаа атәы узырдыруа, ара цәыҵхырҭа иаҵанакуаз аихагыла хыжәжәарақәа роуп. Анатоли Џьынџьал ҳицны ҳамҩахыҵит ара цәыҵхырҭақәа руак ахь, уи аус шауаз ҳирдырит. Ашахтақәа Акармара ашәышықәсқәа раан, 1920 шықәса, 29 шықәса рзыҳәан Тҟәарчал дааган агеолог, аурыс геолог, Санкт-Петербургнтәи Мокрински ҳәа. Дааны дахәаԥшит ашахтқәа, ашахтқәа ишеит, ашҭа ду Тҟәарчал ҳәа иаами, абри ашҭа ду Тҟәарчал ашахтқәа змоу фышҭакны ишеит. Хәышҭак ибзианы, абри агеологцәа рыла ибзианы игәарҭеит арацәа ахьыҵоу, ишыҵоу, ишыҟаҵатәу. Аха афбатәи ашҭаҿы, уи ашҭа даара идууп, аҟармара инаркны Ӷьыџьырынӡа ицоит, Тҟәарчал инеиуеит, Ӷьыџьырынӡа ицоит. Уа абри агеологцәа аусура изахьымӡаӡеит. Аха асовет ҳәынҭқарраан аԥхьатәи ашахта, актәи ашахта аадыртит, Сталин ихьӡ ахын, Ҟармара ҳахьгылаз, убасҵәҟьа Ҟармара иаадыртит, 1924 шықәса азыҳәан, маи мза азыҳәан, актәи ана ҭыргеит, иахьӡузеи, арацәа ҭыргеит, аурысшәала ирҳәоит, на гора выдали первые тонны угля ҳәа, 1941, 42 шааз аҩбатәи ашахтагьы адыртит. Нас ахԥатәи аадыртит, абри ҳахьгылоу ашахта ижәбо, абри 44 шықәса азыҳәан иаартын. Аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан, нас ари аҩбатәи Аџьынџьтәылатәи аибашьра анцоз, ари Донецк, нас аӷа хәымга дахалан, имҵакны иргошәа анырба, аурысцәа аӡы ҭаҵаны идырҭәит. Убра иаҟаз ашахтиорцәа абрахь иааганы абраҵәҟьа аус дыруан. Ҳџьынџьтәылатәи аибашьра ҟалаанӡа ҳшахтқәа, ԥшь-шахтк аус руан, аҩбатәи иауан, ахԥатәи иауан, афбатәи иауан, аабатәи иауан. Вот. Аха аибашьра аныҟала, ашахтқәа зегьы аанымгыларада уаҳа ԥсыхәа амоуит, зегьы нас иҭақәаз аҷкәынцәа абџьар ркын, Аԥсны ахьчара иалагеит. Иҵаҳхуаз арацәа, абри амарка ҳәа иугозар, уажәы марка Ж ҳәа иҟоуп, Ж, амарка жирный ҳәа. Ари иара абри акокс бзианы иҟанаҵоит, абри аџыр рҭәараҿы абри арацәа дагьахәаӡом. Абри ашахтаҿы, абри ҳазхәаԥшуа, абри ирбганы ижәбо, абри ашахтаҿы аибашьра ҟалаанӡа хышықәса абраҵәҟьа саргьы еиҳабыс саҟан. Ажәлар аус руан 500-ҩык рҟынӡа. 500-ҩык рҟынӡа ируан. Иҭаагон мышкы 300-400 тонна. Ну, аплан ҳаман 300 тонна, мышкы иҭаагоит ҳәа 300 тонна ҳаман. Ус иҭаагон, 300 еиҳаны иҭаагон. Иҳарӡуаз аплан наҳагӡон, ибзиан, ауалафахәгьы ибзианы иҳауан. Иҳауан, нас. Иҳәап, иахьатәи аԥара иаҿҳарԥшызар, уи шаҟа ыҟазеи? Иаҿуп, усҟан мастерс аусура 150 мааҭ соуан, 150 мааҭ, уажә доллар иуга, 150 7000 мааҭ роуп, усҟан 150 мааҭ рыла Москва уцаны уаауан, ишуҭаху, мчыбжьыкгьы уаанхон, уаауа, аха уи аҿырԥшыга сзеилкаауа сцәаҳәом са уажәы. Нас иахьатәи аҭагылазаашьа, иара ашахтақәа рҭагылазаашьа аӡәыр игәеиҭома, насгьы акрыргәеиҭома, иаҳҳәап, аиҭарҿыцра аганахьала? ала. 2017 шықәса инаркны иахьанӡа аус ҳауӡом, ашахтқәа рҿы арацәа аҵхра ҳаҿӡам, аха иахьа аамҭа азыҳәан иҟоу убриоуп, нас абжьы ааигәа ҳаан ҳара Сибир, Кемерово ҳаан, Новосибирск ҳаан, Новокузнецк ҳаан, апроект аҵара азыҳәан. Апроект ҟаҵаны иаагеит убрахьынтәи, иааган, иахьа, значит, екологиа, Ҷыҭанава Савели Михаил-иԥа дызмоу еиҳабыс убраҵәҟьа иаҿуп, експертиза иаҿуп, госстандарт експертиза иаҿуп. Убри експертиза иалган иҟаланы иҟалар, абри ашахта, абри абра ижәбаз ашахта, абри ашахта аргылара ҳалагоит. Аҟармара аҵыхәтәантәи 5-6 шықәса рыҩныҵҟа аԥсшьаҩцәа аднаԥхьало иалагеит. Арахь иаауа ауааԥсыра хымԥада ирҭаауеит арадонтә ӡырԥхеи аӡхыҽҽақәеи. Ҳара ҳамҩахыҵит раԥхьа ахәышәтәырҭатә ҵакы зманы ауаа зҭаауа арадонтә ӡырԥха. Бзиала шәаабеит, аԥсшьарҭа ҭыԥ ахь шәааи, уи аусушьа шәҳардыруеит. Асасааирҭа хеихагылак ала ишьақәгылоуп, иааизакны 10 номерк инареиҳаны иҳамоуп. Иҟоуп ацәарҭа ҭыԥқәа акы, ҩба, хԥа, ԥшьба змоу аномерқәа. Актәи аихагылаҿы аномерқәа рнаҩс иҟоуп асасааирҭа, администрациа, иара убас акрыфарҭа. Ижәбоит аҭӡы икыду аменю, уи инақәыршәаны аԥсшьаҩцәа ргәы иақәшәо афатә алырхуеит. Асасааирҭа аҩбатәи аихагылаҿы иҟоуп ф-номерк астандартқәа, урҭ рыхә 2500 мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Ахԥатәи аихагылаҿы алиуксқәа ҩба ыҟоуп, урҭ рыхә 3500 мааҭ артәоит. Уажәы ижәбо аномер аҿы аангылара ҽнак 5000 аԥсоуп. Ирина иҳалҳәеит ари аԥсшьарҭа ҭыԥ аԥхын еиԥш аӡынгьы аус шауа, аӡынтәи аныҳәарақәа раан аԥсшьаҩцәа гәаахәа рыла ишырзаауа. Аԥсшьарҭа ҭып Аҵакыра дгьыл аҟны аргылара иаҿуп даҽа хыбрак. Уи аԥхын нҵәаанӡа аԥсшьаҩцәа аднакылап ҳәа агәыӷра аадырԥшуеит аусзуҩцәа. Амҩахәасҭа ҳаныланы ҳхы ҳархеит аӡырԥхақәа рышҟа. Тҟәарчалтәи араион аҿы ақыҭақәа Аҟармареи Кәазани рыбжьара рхы ыҵырхуеит аӡырԥхақәа. Урҭ рхәарҭара еилкаахеит Урыстәылантәи Кавказ аҭҵааҩцәа Аԥсныҟа рхы дырхәо ианалага инаркны. Раԥхьа аӡыхь ахь узланеиша ҳәа амҩахәасҭамзар мҩа ыҟамызт. Уи аӡбахә аларҵәара аиуит Аԥсны аҳ Шервашиӡе ари аҭыԥ аҿы аҩны ргыланы есԥхынра даҭаауа даналага аамышьҭахь. Аҳ иҭаацәеи иуацәеи изааигәаз зегьы арахь аӡҭалара иаауан. Асовет аамҭазы аӡырԥхақәа еиҿкааны иҟарҵеит. Рааигәара 400-ҩык рҭыԥ змаз асанатори дыргылеит. Араҟа аԥсшьаразы ауаа асиа рыҽҭаҩны, шықәсыла раамҭа анааиуа ҳәа иԥшын. Аибашьра аамышьҭахь асанатори иацәынхаз ҳәа акагь нымхеит. Аҽыкәабарҭақәа ԥыххаахеит. Аӡырԥха ахьыҟоу аҭыԥ ахьгьы анеира уадаҩхеит. 2017 шықәса инаркны аӡырԥха ахархәаразы ицәырҵыз азҵаара инамаданы акурорт аиҭарҿысра хацыркхеит. Тҟәарчалтәи аӡырԥхақәа аҽыхәышәтәразы рхархәара 10-15 мшы рызԥҵәоуп, уигьы аҳақьым ихылаԥшрала. Ирина иҳалҳәеит аӡы аҭаларазы аԥсшьаҩы аԥҟарақәа дышрықәныҟәаша. 15 минуҭ еиҳаны аӡы дҭалар ҟалаӡом. Ашә аҿаԥхьа икыдуп аԥҟарақәа зну абӷьыц. Аӡырԥхақәа рҟынтә иаатуаз аԥсабара аԥшӡара ҳалаԥш аахыганы, аусзуҩцәа аманшәалара рзеиӷьашьаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Аҟармара азааигәара еикымкәа иҟоуп аӡхыҽҽақәа, аха амҩа ззымдыруа аӡә дашьҭалеит ҳәа изыԥшааран дыҟам. Еиӷьуп аҭыԥ бзианы издыруа дуцзар. Еиҳараӡак ауаа зҭаауан иҟоу Аҟармаратәи иԥшьоу Ирина Адау захьӡу аӡхыҽҽақәа роуп. Иԥшьоу 10 километрак аҟармара иҩахыкны иҟоуп, уи иадҟаҵалоуп ақьафурҭа. Арахь гәаахәарыла имҩахыҵуеит аԥсшьаҩцәа. Хатуна ари ақьафурҭаҿы ачыс аҟаҵара лнапы алакуп, лус бзиабарала дазнеиуеит. Нас ҵыԥх аахыс аусура срыдыркылеит, еиҳабыс ҳәа самоуп сеиатәыларс. Араҟа иарбан усу иҟашәҵо? Афатәқәа сеиатәу иҟоуп. Аԥсуа чысхқәа роума, мамзаргьы Европатәи ачысхқәа? Аԥсуа. Иара ара аусура шәалагаанӡа аус жәуазма џьаракыр, мамзаргьы Ус, аҩны, ааи. Ахәыҷқәа рааӡара. Аиеи, нас иара аԥсҭазаашьа зеиԥшроу иара абри ақыҭа аҟармара? Ақыҭа цәгьаӡам, сеидру, ибзиоуп. Алшара змоу изыҳәан аҭыԥ ԥшӡоуп. Зегьы рзын иманшәалоуп. Ауаа ахьмаҷу уи шәара ишәныруама, ишәзыцәгьоума, иаҳҳәап, нас агәылацәа маҷны иахьшәымоу, мамзаргьы аиҩызцәа? Аиҩызцәа ыҟоуп, маҷхәума, рацәаҩуп. Аибашьраанӡа ирацәаҩны инхон, аха зегьы анахь-арахь егьырҭ сеидру. Шәара шәҭаацәа роума? Нас шәхәыҷқәа урҭ рнапы злаки? Аиҵбы школ дҭоуп, аҵара иҵоит, бжь-класск далгеит, аиҳабыра аус иуеит. Уи ашкол дабаҭо? Араҟа иахьынӡаҳтәу? Тҟәарчал, вторая школа. Уи ацарара абаӡо? Автобус бжьами? Нас ахәыҷқәа рганахьала, аҿар рганахьала ирацәаҩума ара инхо, мамзаргьы егьырҭ ақыҭақәа рҿы еиԥш лассы? 20-ҩык рҟынӡа ауп ашкол ахь ицо. Ахәыҷқәа? Ааи. Аҿар, егьыс ашкол иалгахьоу, егьыс ара инхо, аус зуо? Иоуп. Иара абраҟа аусурҭа ҭыԥс иҟоу иаҳҳәап, араҟа еилкаауп аԥсшьаҩцәа анаауо, араҟа ишәыдышәкылоит, анаҩстәи иаҳҳәап, аӡынра шәнапы злакеит. Насгьы аҭыԥантәи ауааԥсыра уаҳа усурҭа ҭыԥс ирымоуп. Аӡынра акымзар акы асы ҳзауеит, ԥсшьара ҭыԥуп, сеидру. Ақьафурҭа уҩнысноуп иԥшьоу ҳәа изышьҭоу аӡхыҽҽахьы узланеиуа. Ари аҩыза ахьӡ аӡхыҽҽа машәырны иамоуит. Ирҳәоит гәыԥҩык адинуаа ианырыԥшьа ашьҭахь уи аҩыза ахьӡ аанахәеит ҳәа. Аӡхыҽҽақәа рышәагаа еиԥшым, аха аԥсабарала даара иҩычоуп. Уи адагьы рӡы шамахамзар иҵааӡом. Наургьы саргьы ҳаиԥш ари аӡхыҽҽа аԥшӡара ихнахыз маҷмызт. Аԥсны раԥхьаӡа акәны саҭааит, аҟармарада макьана џьаргьы сымцаӡацт. Араҟа ирацәоуп аҩныхыжәжәарақәа, уи ауп садзыԥхьалаз. Ҳаҟан аӡхыҽҽа Иринаҿы, иара убас адау. Сара хынтәуп Аԥсны саҭаауеижьҭеи, аратәи аԥсабара даара иџьашьахәуп. Аҟармара раԥхьаӡа акәны саҭааит, аекстрим бзиа излазбо ала, ари аҭыԥ сгәы иақәшәеит. Аҟармараҟа Игорь аныҟәара мҩаԥигоижьҭеи хәышықәса ҵуеит, аха зегьы ирыликаауеит ари аҭыԥ. Гагрантә аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ ахь иаазгалоит, аҳабла агәаны аныҟәара рзымҩаԥызгоит, ашьҭахь аӡхыҽҽақәа рахь исышьҭуеит. Еиҳараӡак аԥсшьаҩцәа адзыԥхьало аӡхыҽҽа адау ауп, аҭыԥҳацәа Ирина алыркаауеит. Наургьы саргьы ҳхы ҳархеит аӡхыҽҽақәа Адауи Иринеи рышҟа. Уахь амҩа ҳирбеит Алан Багаҭелиа. Иара есышықәса аԥсшьаҩцәа аӡхыҽҽақәа рахь иганы идирбоит. Агәаҳәара змоу ауазикала ицоит, иҟоуп шьапыла аныҟәара еиӷьасшьогьы. Наур, арбагақәа излаҳдырбо ала, ҳааины ҳаҟоуп аӡхыҽҽақәа рҟны. Мидан, избоит, аха раԥхьа иалыбхуеи ҳабацари, ауаа ишызбо еиԥш ицоит, Ирина. Ҳара адау ҳбап зны. Баала игәаҳҭап. Быҽкабмыжьын амала. Наур, ирҳәоит уажә ҳахьцо аӡхыҽҽа Аԥсны аӡхыҽҽақәа иҟоу зегьы иреиҳауп ҳәа. Саргьы ишыздыруа усоуп, Ҳамидан, аха иара ари аӡхыҽҽа аадыртаанӡа ирҳәалон Гьага иҟоу аӡхыҽҽа зегьы иреиҳауп ҳәа. Иара убас Гәдоуҭа араион, Гагра араион иаҭаауа аԥсшьаҩцәа зегьы лассы уахь иаҳа иаҭаауеит уи аӡхыҽҽа. Аха ари аӡыргара бзиа иур, сгәаанагарала, иаҭаауа рхыԥхьаӡара рацәахоит. Уаала, игәаҳҭап нас. Иара зеиԥшроу ҳбандаз знык. Телехәаԥшцәа, абар ҳзышьҭаз аҵхыҽҽа. Даара иԥшӡоуп. Абра избоит, ауаа даҽа ганкахьала иазнеиуеит иара аҵхыҽҽа, шәаала игәаҳҭап изеиԥшроу, ахы инаркны аҵыхәанӡа. Телехәаԥшцәа, уажәы ижәбо аҵхыҽҽа даҽазныкгьы ишәгәалаҳаршәоит, адау ахьӡуп. Уи аурас метрк инаӡоит. Ҳамидан, ибгәаԥхеит ҳәа сгәы иаанагоит сара, хымԥада, изымбац ателехәаԥшцәа ааԥхьара шәысҭоит, знызаҵәык акәзаргьы ари аҭыԥ шәаҭаар бзиоуп. Наур, ари аҭыԥ аҿы иҟоуп аҩбатәи аҵхыҽҽагьы, уахь ҳхы ҳархап. Баала игәаҳҭап изеиԥшроу уи, аха азхаара идууп ҳәа сгәы иаанагоит. Ирина аура 40 метр ыҟоуп. Иара иахьыҟоу аҭыԥ адау иазааигәоуп, аԥшӡара ухнахуеит. Тҟәарчал араион аҿы аӡқәа рацәаӡоуп, аха урҭ аӡхыҽҽақәа узыргачамкәа аԥшӡара рнубаалоит. Ирина ҳәа изышьҭоу аӡхыҽҽа аазыртыз альпинист Арлан Какубаа иан илахьӡыншьалоуп. Адау уаацәа ртәы ашәага убозар, Ирина паӡа иҟоуп, зычаԥашьа ухнахуа аԥҳәыс ссир илеиԥшуп. Аҟармара аӡхыҽҽақәа рацәоуп, ҳара ҳазҭааз анаҩс иҟоуп ахьы аазго ҳәа изышьҭоугьы, аха иаҳбаз аԥшӡарақәа ҳгәы зладырҭәыз ала, насгьы аныгақәа злаҳамамыз ала, иаҳаӡбеит даҽазны урҭ ҳарҭаарц. Наур, иахьа ҳтелехәаԥшцәа идҳарбеит аҭыԥ ԥшӡақәа. Ҳамидан, иара Риҵа аӡиа иадаҳкылозар, уа иаҳа аӡыргара амоуп, убри аҟынтә аԥсшьаҩцәа рацәаҩуп. Ара иаҳԥылазгьы маҷым ҳәа сгәы иаанагоит, аха агәра згоит, 5-6 шықәса рышьҭахь рхыԥхьаӡара иаҳа ишырацәахо. Наур, саргьы агәыӷра сымоуп, аԥсшьаҩцәа реиԥш араҟа инхо ауааԥсырагьы рхыԥхьаӡара ишацло. Ҳамидан, иара ус иҟазаргьы, ара инхо ирҳәарц рылшоит. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.